Tininda hai sal ama kaisa lai bumani uila hanchani mari ne tininda hai sal thane bisio asaikya o hanchani marna rugui जों tini nukha bahakai sini borok hanchangni manka hanchang mani yagulo जों tama saksa sengka abo nor jotono saiman ruguro edisi hapanga जों phaimanka edisi hapanga phaiman yagulo जों tebo je borok bujiya je borok siya je borok saimainya thancha tamo ajaga borok tini sinika te borok saimanka kaisa tini sana musungo tini nahai ajaima sang Bamata, bubagra hani malik, bubagra hani bubagra, abon bagai, tini bubagra soyong di prasarana umui, buat ini di akhir salo hancakan tubuhkan. Abon bagai tini tebo je borok, hai temu doga kula, abon bagai setiap tong tongzak, tapi bubagra ni je nahar mani. Hancakai tokai जों jotono mano hone kubino chini je demand je tongmani greater development kha khaya abo जों totini success nai karon tini na hai salo जों joto jati pramotha tai chini tipra sarano जों ma koyo tini na hai salo noro jotono pal khai prarthana khaidi tai noron bagai bo bubogra prarthana khai dongo tai जों jotono prarthana khai dongo o hancha se jena hamjamani ruo o hamjama se jena hancha khlai ruo amon bagino kogo se tongo sangna hamjak tei buina hamjak ka kai जों hamjaklai tonglai mano जों hanchakai tonglai mano amon bag hamjak mani judino hamja tongka kai holong sikyo pano se bukai bubar bari mano obono tinini sal je bubagra ti prasana hancha phaibe sidi hnei je dal bidal ang tongjamani buini dopabai जों titolui ulut ulut khlai tongjamani a jagan hoite tini na hai salo जों tini phiyokjago जों tebo phiyokjagno nako je jagabo chini greater development जों mankha जों te phiyokjagnai haipono tabuk jarathai जों joto dal bidal lagoi nasilai tonglai mani kathalai ang tongmani abarono जों sokomorka abarono जों manangma khibireka tabo जों tini hancan mario phai जों tini pohon manka o pohonni marino tini da hai hanca tini da hai sal tini se palajang tomo abon bagai tini last naisa sanamo sungo tini da hai hancan salo joto borongno haini जों jotono khabai hamjagoi chini taku tai bukorono जों hamjagoi जों borno chini hamjama yapar laiyano tai जों abon bagai tini se chini taku Harindra Priyang bai जों tini kobuk jagai जों yangon ma phaikya karon जों yango chini hamjagmani जों tebo yang kotor khai जों tongna nago je jaga hamjagmo je borok paya je siya je khancha tam abono siya aboron जों tini purna bagai जों yang tini ma phaijak abon bagai tini joto oro tongnai tai je nai tongnai borono koyo o hanchani marno tini jotono samai tangdi जों tai tipra sarok जों tai kaglai liya जों tipra sarok hancha tongnai tipra sano borok hancha tongnai o bahai kene je chini hamjama जों borok जों yaparnai